Il était une fois, dans une ville où les pavés luisaient de givre et où les cheminées soufflaient des nuages dans un ciel gris ardoise, une petite fille sans nom a revendiqué comme sien. Elle était vendeuse d'allumettes, frêle et menue, ses pieds nus bleuis par le froid, sa robe en lambeaux rapiécée de rêves depuis longtemps fanée. Les rues vibraient du tumulte de la Saint-Sylvestre, les carrosses cliquetaient, les voix riaient, l'odeur d'oie rôtie s'échappait des fenêtres illuminées. Mais pour la fillette, le monde n'était qu'une ombre gelée, ses seuls compagnons un paquet d'allumettes serré dans ses mains tremblantes. Son père, un homme dur à la voix cinglante comme un fouet, l'avait envoyée dehors, plus soucieux des pièces que de son bien-être. « Vends-les toutes ou ne reviens pas », avait-il grogné, et ainsi elle errait, sa voix fluette lançant, allumettes, un sous le paquet. Mais les passants se hâtaient, leurs manteaux bien fermés, détournant les yeux de sa silhouette frissonnante. Le jour s'assombrit, la neige s'épaissit, et pas une allumette n'avait quitté ses mains. Ses orteils la brûlaient, ses doigts s'engourdissaient, et le froid s'infiltrait profondément dans ses os, un voleur dérobant le peu de chaleur qui lui restait. Enfin, elle se blottit dans un recoin entre deux maisons, le vent hurlant autour d'elle comme un loup affamé. Son tablier contenait son trésor invendu, des allumettes, fines baguettes de pain coiffées d'une promesse. « Juste une », murmura-t-elle, son souffle formant une brume légère, pour réchauffer mes mains. Elle la frotta contre le mur, et dans un sifflement, une flamme jaillit, petite mais vive. Dans sa lueur, elle vit une vision. Un poil, robuste et en fer, son ventre rayonnant d'une chaleur qui l'enveloppait comme les bras d'une mère. Elle tendit les doigts vers lui, ses lèvres laissant échapper un soupir. Jusqu'à ce que la flamme vacille et s'éteigne, le poil disparaissant, ne laissant qu'une allumette consumée dans sa main. Grelottant plus fort, elle en alluma une autre. Cette fois, la lumière s'épanouit en un festin. Une table chargée d'une oie dorée, à la peau croustillante, entourée de pommes de terre fumantes et de pommes nappées de sirop. L'odeur emplit son nez, son estomac criant de faim, et elle tendit la main, les yeux écarquillés, mais l'allumette s'éteignit, le banquet se dissolvant dans l'obscurité. Des larmes lui piquèrent les yeux, mais l'espoir scintillait encore, et elle craqua une troisième allumette. La flamme dessina alors un sapin de Noël, haut et vert, ses branches alourdies de bougies, des ornements brillants comme des étoiles. Elle octa, son cœur s'élevant, jusqu'à ce que le vent arrache la lumière, et l'arbre s'efface dans la nuit. Le froid se resserra, une main cruelle comprimant son frêle corps, mais elle alluma une autre allumette, désespérée de s'échapper. Cette fois, la lueur se mua en douceur dans le visage de sa grand-mère, la seule âme qu'il ait jamais aimée. Une femme aux cheveux d'argent et aux yeux comme des puits d'été, disparue dans la tombe des années auparavant. « Grand-mère », murmura la fillette, la voix brisée, et la vieille femme sourit, sa présence un baume. « Emmène-moi avec toi », supplia-t-elle, et alors que l'allumette faiblissait, elle saisit une poignée d'autres, les craquant toutes à la fois. Les flammes rugirent en une explosion radieuse, et là se tenait sa grand-mère, bras ouverts, sa silhouette baignée de lumière. La petite vendeuse d'allumetterie, un son pur et éphémère, en se jetant dans cette étreinte. Le froid s'évanouit, la faim disparut, et ensemble elles s'élevèrent, au-dessus des toits, au-delà de la neige et du chagrin, vers un lieu où l'aube du nouvel an éclatait d'une chaleur infinie. Au matin, les habitants trouvèrent son corps dans ce recoin, immobile, un sourire figé sur ses lèvres, des allumettes consumées éparpillées autour d'elle comme des étoiles tombées. « Pauvre petite », murmurèrent-ils, secouant la tête, elle a essayé de se réchauffer. Ils ne virent qu'une tragédie, pas la joie qu'elle avait trouvée dans son ultime envol. La ville reprit son cours, ses festivités intactes, mais l'esprit de la fillette s'envola libre, bercé par un amour que nul givre ne pouvait atteindre. Et si vous arpentez ces rues aujourd'hui, dit-on, par une nuit d'hiver où la neige tombe drue, vous pourriez apercevoir une faible lueur, un murmure d'allumettes craquées il y a longtemps, éclairant un chemin de l'obscurité vers la paix.